Heh, laki lai yo badaso, den dapek laki yo badaso. Dang bak kini alunnyo jago lai dah, ha. Ni urang lah bakureh lah basitungkin urang mancari pitih ni nah. Wah, kalua sajo rumah alun lai. Aku lah pangana laki, ah. Dak aku lah nak iduik samo macam urang, ah. Pai mangaia ikan dah. Pai mangaia lah, liak patang mangaia kini mangaia lah lai. Mangaia taruih dah ndak nak nio lauak dah. Patang ndak ado dapek. Yo dialah dah ndak nak nio lauak dah kini cubo uda caliak urang ni nah. Oh, bagai caro urang iduik lah tabalai niak tabalai nin. Uda mangaia pitih ka dicari pitih. Mangaia, mangaia. Ko lah co lauak bantuak den ka lauak tiok ari. Mangaia lai. Ko lai dapek pitih di lauak ndak bagai dah. Tu si Adok taruih. Iyo, mancari karajo dah. Mancari karajo baa lah tinggi ari lah ado urang mancari karajo dah awak kini lah kah? Ko ambiak karambia ko, ah lah ko cari lu, cari lu. Eh, ndeh yo ambiak tagang pusek den se karajo laki ngah. Ah, cubo baliak dak bao pitih beko. Dak lauak lah dibawa beko deh dah, lah pitih. Iyo, iyo, iyo. Tu nah, urang kicek an. Mangka lah urang nah. Karajo dak bailia, samo se paja-paja. Muncuang tajam. Den ndak dipaso dek apak se, ndak ka namuah nyo. Eh, jan, lai namuah nikah jo anak ambo. Lai namuah nikah anak ambo. Kini a lai, lah tajadi bantuak ko. Dipabudak awak. Tiap ari awak kan muncuang-muncuang tu. Tiap ari, tiap ari. Baa kok siko mak manang kah? Hah? Awak nak ditabek mak manang. Pi mangaia biaso. Kok siko manang, awak nak tabek mak manang. Pi mangaia biaso. Lalibak lah. Lalibak? Baru? Tiap ari mangaia. Nak ado pitih lai. Pitih, lai ado pitih dak pitih. Dak ado pitih kan bisa utang sajo. Jan salang pitih. Tu, ma kini pangana ni lai kah? Dak ado lah, apo lah. Salang libak lah manciang ni. Tu, a pangana kini lai, a pangana kini lai. Dak ado pangana, lele mudiak tu makan tagak tu nah. Dak ado urang bagak-gak ni kini nah. Hah? Dak ado ah? Dak ado urang ka magak-gak ni, pai kok ka ma, kok manjadi utang karambia, kok, lalok dah bagai. Dak ado urang magak-gak, tapi di lapau nyo japuk mak di bini mak patang. Lah den setel tabo tadi nah. Hah? Lah den setel tadi nah. Setel? Ya. Tu takuik ni mak ini dah. Tu takuik dah lah. Talanguk den tadi. Ai, mak languak. Kanai mato den. Tu ndak malawan bini mak ka mak ni dah. Dah, malawan lah. Pagi juo lalok lah, tu muncuang aia dah. Tu pasai, mak. Pasai dah, nan languak gadang lah. Ndak pek ngecek dah nah. Tadi lah malunak se ngecek tadi. Udah. Udah, lah baitu se tadi. Kok ka pai ma, pailah. Iyo, pailah, kok ka pai ma lah, tasarah lo duda nah. Tu iyo, wak, nah, awak tu sabagai laki-laki, yo, mode tu, wak, jan sampai tajajah bana awak dek padusi. Yo, tu, kuah, bakeh lah, ha. Ado lambuk tadi. Yo. Yo lah, tu kawan den, nah. Hah? Kawan den tadi. Pi kecek urang nak? Hah? Maso urang malanguak bini den tu, jan kecek urang nak. Bana lo nah, nah. Alah, itu aman lah. Kalau salah masalah rasio-rasio ngecek-ngecek apo sagalo macam tu aman lah. Dah lah bini den lah. Ha, iyo. Tu dah den pai cak lu. Galo. Dah maambiak karambia urang nanti di muko rumahnyo layan-layan ni ko bisa untuak batik ka dijua beko nah, untuak kade tampang. Iyo. Iyo. Pai cak lu. Ado lowong karajo tak? Hah? Cari karajo ni, ah. Lu nampak urang karajo ni, den sen pi ndak ado karajo deh. Tu ka mak lah ka den cari karajo. Cak lah den dulu ni. Ngalah mak den dulu. Yo, kok ado, kok ado, kito tahu lah. Deh. Den pi maambiak-ambiak barang urang muko rumah sen kini karajo den ni. Den pai cak lu ah. Tu ndak pai ngai kini dah. Beko mangalam rencana lu, ndak bisuak tu. Deh. Ado dapek karajo. Godok dak dapek karajo. Ah, ka dicari karajo, ka dimareh lo di rumah aku. Lah kanai languak lo di rumah. Melihat tawamu, mendengar senandungmu, Terlihat jelas bahwa hatimu anugerah terindah yang pernah ku miliki. Oh, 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 oh. Sifatmu nan selalu redakan ambisiku. Melihat. Malah ngawana urang ni, keh. Sulek rami iduik pos rondo. Maleh ari siko. Ah, lagu leh. Mano urang leh? Mano urang leh? Mano urang leh? Hah? Mano urang ma leh? Dia nak urang, ha? Ndak, ndak sorang tu, den nan lain mah, eh. Itulah malah. Goro nak, ndak goro nang ni, eh? Ndak nak. Tak, eh. Hah? Madu urang goro kini. Tapi iyo ado pemuda nyebut patang urang goro kini mah banda. Bilo kini? Iyo. Eh. Den sudah kailang bara hari ko. Ado? Pitih den. Di ma? Ilang 300 ribu. Di ma deh? Di dalam rumah den ilang pitih den 300 ribu, diisi dalam salawa den ilang se pitih tu. Den, bako sampai ilang se, ilang se lah. Itulah ndak tahu den dah, 300 ribu ilang pitih den. 300 ribu ilang. Mimpi ang nak? Ndak ado mimpi den, den ka mambali apo nak, ka mambali pulsa se den, nak bali paket, ndak ado se pitih den. Tu kok ilang se? Itulah ndak tahu den dah, tabah ko lah. Tuyul? Ndak ado tuyul rumah den deh. Tu kok tahu dang lai nampak dang tu, tuyul lai nak nampak dah awak. Ma ado pernah tuyul maambiak pitih den, ndak ado pernah tuyul maambiak pitih den deh. Den kan butuh tiok mambali paket 10 giga. Ya, balilah. Iyo. Den pitih den kan ilang. Iyo, ilang dalam sarawa ang. Iyo, dalam sarawa. 300 ribu kan? Iyo, dalam sarawa. Tu ang ka telepon cewek ang. Iyo, si Ikal. Paket ndak ado dah kan? Paket ndak ado dah. Tu ang nak bali paket? Nak bali paket. Kan banyak urang manjua konter mah. Iyo. Manjua paket. Iyo kan, pitih den kan ilang. Iyo, ilang kan? Iyo. 300 ribu kan? Iyo. Iyo, tu. Kan untuak mambali paket di den pitih tu. Iyo, iyo. Jadi, ya, namo deh, katiko pitih awak ndak ado, iyo, awak nak nio mambali sasuatu. Nak mambali sasuatu awak tu, ah. Iyo, iyo, iyo. Inginkan sasuatu awak tu, ah. Iyo. Cuman, baa caro, eh? Baa caro, eh? Pitih awak ndak ado, pitih awak ko ilang tu, ah. Oh. Baa caro? Nyalang pitih ang? Iyo, nyalang pitih. Yo, tadi lah, lai puta-puta lah, kan nyak pitih ilang, nyak iko samacam, telepon, sip call ke, bali paket. Kecek se dari tadi jaleh, lah abih lah wakatu awak deh. Udah lah paniang lah mikia se ni, kok ah tadi. 300 ribu. Bara kan lah? 300 ribu. Paket ang bali 300 ribu dak? Paket Semcell yang 10 giga. Dah ado paket samahal itu bana. Malah nak ado lah, salang lah agak 4 tahun ko lah, aku dah bayia ka. Tahun teh 300 ribu 4 tahun lah. Nah, ado ka. Jan biaso pi 500, 1000 pi dah salang se pitih ni. Ini 500 lah, nyalang 300 ribu ka den lah, manyalang 500 ribu nyo. Ang pacak-pacak lah taruh. Itu sen taruh nang pacak-pacak. Nah. Lah ka nganti beko. Lai dia nganti beko ka. Ndak beko deh nganti deh, agak 4 tahun ni lah. Kok beko nganti tu madu dan pitih. Iyo, kalau yang penting kan lah nganti. Hai, nganti ya. Ya, cuman yang pitih ndak ado kini dah. Yang pitih ni sudah ka kamalangan lah patang. Ni sudah kamalangan lah patang. Ndak ado yang pitih kini dah. Tapi kalau ado dan salang nah. Oke lah nganti. Hai, nganti sudah. Ndak ado temo tu, nak pek dan bali paket kini namo tu. Deh. Deh, awak paniknyo lah, awak. Oke, saya bilang pitih 300 ribu, selalu lah pitih dan ceng ka malang iko sagalo macam, apo. Lagu awak cek lu, ah. Ah, lagu ni kah? Oh, mangapa dak? Oh, mangapa deh? Ya. Oh, mengapa cintaku bertepuk sebelah tangan? Ndak pandang nyanyi namo tu, dak? Ndak pandang nyanyi namo tu. Mak Ipin ma, Mak Ipin agak masuak suaro. Mak Ipin? Ya. Siko, siko nongkrong. Mai? Pi, jan ceng-ceng urang nak. Apo tu? Mak Ipin kok iyo lah bagak jo bini kini. Bagak jo bini. Wah, bini bagak lah. Eh, pi nyo guluang bini, pi nyo langik mato bini tu, mirah mato bini tu, nyo langik kidan ciek, ciek. Ya. Yo, nyo larang-larang, den nyo larang-larang, den dilasuh tadi yang dok pai mangaia yang tu. Nyo langik kai kidan mato tu ciek, ciek. Pi jan ceng-ceng urang ndak, ciek. Tak cayo ni. Sabagak itu bini. Coba Mak Ipin se pilih je. Itulah, den tu heran lah dia, wah, kok bisa bagaknyo, ah, kalau anaknyo makan tu, ah. Tapi jan kecek-kecek urang nak tu pasannyo bana nah. Eh, dia mah apa ngambang rasio tu. Aku bagi kecek-kecek lah urang kah. Nyo itulah nyo pasan doa, ang jan ang kecek-kecek urang nak doa cek. Iyo, iyo, iyo. Tu ah. Eh, tu jan. Hah? Salut lah den caliak Mak Ipin tu. Iyo tu. Sabagak itu bini, bagaknyo ka Mak Ipin kini ka bini. Ndak cayo den, agak ragu den, Dok. Iyo tu heran den. Padonyo lah sabuik itam di taekwondo bini tu. Iyo tu lah den. Tapi Mak Ipin pi je, acok je jinjiang talingo. Iyo. Kalau nongkrong jawab. Tu kini bagak si Mak Ipin. Katiko main koa pi lempak. Pulang, yo pulang sakali. Iyo. Eh, langsuang tingga ka ateh koa tu sakali dia. Itulah heran kan. Itu lai do kemajuan lah, Dok. Itulah. Bagak se Mak Ipin kini nak. Sabagak itu bini bisa takuik deh. Nyo kalepon caknyo. Kalepon langik kida cak. Mato tu. Eh, tak. Ang caliak ka den. Aneh den nampak dek ang. Mangangak mancaliak kamari nah. Takah tu muncuang tu ah. Mak nak ka takuik urang sabalik dia deh. Basugok. Lah, nah, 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 ka lapau liang, Dok. Hah? Ka lapau cak lu. Deh. Den pai carilah tampek pangadu siak lai lu untuak mambali pulsa, beko mareh lah ayam beb den beko. Hah? Pai, pai lah. Hai. Rio. San teh apo lah, teh manih, cek. Teh manih? Iyo. Teh ado utang, nak? Lai, catat tu. Langang kadai ni mah. Itulah, langang ini. Saketek gulo, eh. Iyo. Saketek sagulo, mai. Yo. Goro urang ni ah. Iyo dak sato goro. Hah? Dak sato goro. Goro urang ni. Tahu tu goro ah. Tu urang nyabuk ah. Nyo hari ni masajik tang ah. Ko bawa banam gapo kie gak ha? Campak. Karateh tu. Tu inggok gapo tangan-tangan tu ka dalam tu. Dari ma tadi? Ya, dari siko puta-puta kampuang. Ndak tahu urang goro ah. Patang di masajik nyo ari urang goro tang nah. Nah. Pailah sinan lah. Ai, beko ah, minum lah. Minum, minum. Ni. Lah tahu gosip baru? Ado. Mak Ipin lai tahu? Lai. Nyo takuik kini, ndak ado nyo takuik di bini kini dah. Biaso kan bini bagak tu. Kini nyo ndak ado takuik dah. Malah barani nyo malawan bini tu. Ndeh, patuiklah yo. Kini biaso kan bini bagak. Kan di kampuang kan bini bilang bagak maso tu. Kini nyo lah bagak pado bini kini. Jan sabo lah ka urang nak. Ndak. Ko carito awak baduo se kah? Sajak bilo lah tu? Baru kini ko lo. Jan sabo urang nak. Eh, bana je dikambang-kambang lah urang ko. Indak, indak. Tenang lah tu. Biaso pi dapek manggarik Mak Ipin. Kalua sen, ha, nyo japuk di bini tu. Kamari satiok ado nan salah kanai mareh di muko urang. Kini nyo bagak Mak Ipin deh. Tu malam patang nyo cukia mato bini sabalah ka bawah. Kan merah mato bini. Yo, bahayo Mak Ipin ni ah. Bagak kini. Lah udah, pai apo lu deh? Pai guru anta lu. Guru siko ah. Hah? Guru salah siko ah. Sinan, pulang anta lu. Pulang anta lu. Biak pakakeh. Iya, sinan ndak ka guru. Eh, lah lupo lo nyo mambayia teh nah. Eh, lah bautang. Eh, Mayang. Eh, Mak. Roti lai ado roti? Lai, Mak. Bara dek, Mak? Duo lah. Duo nyo. Iyo. Pai ka ma Mak ko? Tak ado pai balanjo kamari, pai ka ma ajo lai. Oh. Ko panjang-panjang caliak ka den ah. Aduh, dek ah, mato Mak dah. Ko. Eh, jan ditanyo lai ko urusan den ah. Ko bara ga? 5.000. Bali teh nah. Yo. Tanyo lah mato awak dia, mato awak. Urusan urang ah. Wak lah urang lapau sado se kanyo tanyo ka awak. Baleh galeh mujua. Di ma? Ah. Mak, Mak lai. Ka rumah den lai, den ka ma ajo lai, pai mambali roti, mari tu baliak lai. Mak, bilo takuik Mak dek laki Mak kini? Cek sia lah den takuik dek laki den. Iyo, ado urang ngecek. Sia nan mangecek, sia mangecek? Banyak urang ngecek, Mak, tapi jan awak lah Mak kecek muko dak. manyambang-nyambang. Bagarah-garah alun ado carito den nan takuik di laki le deh. Laki tu nan takuik di den nyo. Tu ah, mato mak cik urang Mak Ipin manyukia kini nah. Ndak ado lah ka talok dek Mak Ipin tu mancukia-cukia cek mato den ka deh. Eh, lun ado carito den sajarah den takuik di laki le deh. Inyo nan takuik di den nah. Tu kaba dapek dari urang lah dek mak eh. Yo mako jan ditarimo-tarimo kaba dari urang deh. Nyo diciguak ka rumah den lo. Pi jan ngecen lo awak ngecen nak mak. Batua ko mode tu ngecek? Iyo, jan ngecen lo awak ngecen ka urang. Ko lah Ipin lah nan karajo ngah, kaniak bakecek, kaniak bakecek den kanai tangan. Ko mato den ko kanai ge ha. Yolah, yolah. Jan mak ngecen nak mak. Ndak, ndak. Ibo lo. Eh, tu nan lameh, nan lameh juo laki model tu nah. Sado ka bak agiah tau urang dah. Tu, bi tau urang sado den kanai. Ko di rumah den anyak-anyak, dak ado carito den ciko-ciko ka den. Ndak elok barasio jan dia dok. Ndak elok barasio. Awak nan ka diusia bini, andaknyo pikia nah. Neh. Nasib den. Tahu dang lai nampak dang tu, tu jo lah nak nampak dah awak. Ma ado pernah tuyul maambiak pitih den, ado pernah tuyul maambiak pitih den. Sampai ang tuyul lah. Den tujuan den kamari nyalang pitih mah. Oh, itu. Oh, jadi den pikia ko apo pancingan kini kato. Ayam. Oh, balilah tu, apo masalah? Yo, pi, pitih den kan ilang. Yo, ilang nan sarawang 300 ribu. Yo. Kan tu pasal tangah ni ku, nak continuity ku dia. Iyo. Oke, itu dah. Untuk? Untuk mambali paket. Mambali paket? 10 giga ding. 10 giga. Oh ya? Tapi pitih den pilang. Itu tu penegasan itu. Iyo tu. Yo, pitih ilang, tahu den nah, tahu kan? Ilang kan? Udah lah, paniang mikia je ni, kok ada tadi. 300. Bara kan ilang? 300 ribu. Paket ah, bali 300 ribu dah. Paket 10 giga. Hah? Paket 10 giga. Lai kan nganti? Ndak itu. Ang lai tahu bahas warna den kan. Om carito lah pado dia mah. Ndak ado pitih dah. Keng ko malang ko segala macam apo nak pek. Lagu wak cek lu ah. Ah, lagu ni lah. Oh, di mana tu ah? Oh, di mana lah, kata lah. Oh, mengapa ya? Oh, mengapa tu dah? Oh, mengapa? Oh, mengapa mah? Oh, oh, langsung siap lah. Sorry, sorry, sorry. Oh, mengapa cintaku bertepuk sebelah tangan? Padih surang ni mah. Tumben lah masuak. Biaso ndak masuak. Masuak lagi ni. Yo, yo, nyo larang-larang, den nyo larang-larang, den dilasuh tadi yang dok pe mangai yang di langik kidan, mato tu cek. Cayo den, cayo den. Cayo den. Oke, oke. Sakik tu muncuang tu ah. Mak nak ka takuik urang sabalik dia deh. Basugok. Ambiak ka peran tak langsung. Alah, kau nak. Ah, dia awak pai lai. Dia kenapa yang dok? Nasib deh. Lah dapek. Tingga nasib den.